Jadi, silanjutken laguta. Kembali kuakap kita ke lagu rock me bage. Tembang kenangen sangat luar biasa. Lit je lagu slow, lit je lagu perasaan, lit je lagu percintaan, lit je lagu rock, lagu rock panas. Ya, jadi kuakap sada lagu rock man bandu. Nde turang, nde biring. I ja nde gitarku ndai, aku darami. Nde turang, nde biring. Nde turang, nande biring. Nde turang, nde biring. Uga maka sempat kita sirang. Nde turang, nde biring. Nde turang, nande biring. Nde turang, nde biring. Uga maka sempat kita sirang. Lawes pe aku erdalan dauh. Kena lalap nge man daramenku. Lawes pe aku gundari tuduh. Kena lalap nge i bas nipiku turang. Nde turang, nde biring. Nde turang, nande biring. Nde turang, nde biring. Uga maka sempat kita sirang. Nde turang, nde biring. Nde turang, nande biring. Nde turang, nde biring. Uga maka sempat kita sirang. Lawes pe aku erdalan dauh. Kena lalap nge man daramenku. Lawes pe aku gundari tuduh. Kena lalap nge i bas nipiku turang. Nde turang, nde biring. Nde turang, nande biring. Nde turang, nde biring. Uga maka sempat kita sirang. Uga maka sempat kita sirang. Uga maka sempat kita sirang. Yo! Yo, mari! Wah! Latih. Latih ndeken lagu rock enda kalak e, bagelah. Hai. I bas umurku si enggo nandangi 50 tahun enda kuakap empat kali nari lagi aku ndeken lagu rock, mis nge aku pake rok. Ya, oke, dage bagem nande bapa turang senina. Telu lagu kam enggo kutemani bas wari enda, mera-mera kam kerina makin sukses, makin sejahtera. Janah bujur ikataken kami man bandu, kam kerina si enggo mengikuti channelta, mengikuti live streamingta janah si mereken dukungen. Sekali ndai terkhusus untuk abang kami Pekanbaru, abang kami Bapak Yohan Sembiring, tah pe Bang Das Maludi. Bujur melala i bas dukungenndu, Bang. Tuhan si masu-masu kam gelah makin sehat, makin sejahtera. Bage pe man abang kami, Bapak Lia Ginting. Ya, mera-mera kam pe, Bang, makin sukses. Bujur melala i bas dukungenndu ras, wah, penyemangat man kami bagelah. Bujur melala, Tuhan berkati kita kerina. Jadi dage bage me nande bapa turang senina bas perjumpanta. Sampai jumpa kita i bas live streaming berikut. Tuhan memberkati kita kerina.